Wie woaren vondoag wada wieda gonen en ons Breef no de Tessalonicha. Wie woaren bie daut vieede Kapitel, bie dän 13. Varsch aunfangen vondoag. Dit es eent von miene gaunz baste Thema von to räden. Wan et rät von woo wie woaren ut dise Welt rutjenomen woaren un hecht jenomen woaren, wua Gott es em Himmel. Mie freit daut, oba doa es sea väl Onkloarheit uk mau mank ons aus Dietsche, waut dit soo rajcht meent ooda waut passieren woat. Un doawäajen freit mie daut, daut hee aunfangt, daut hee sajcht, wie wellen junt nich em Onkloaren loten. Un doa woa wie een bät von räden vondoag, wan wie denkjen dan aun soone, waut doa aun Buddha jleewen, de Buddhist, dee jleewen, daut wan du aufstoawen deist hia soo bie dise Welt, dan daut dien Jeist ooda diene Seel sieekjt sikj rom, bat et waut Freschet finjt, wua dee nenn kaun, dan well hee wada läwen. Un daut es een interessaunta Gloowen, waut dee haben, un daut es sea onkloa, krakjt waut aules passieren deit, oba see jleewen, waut de Dinja sent, waut passieet veleicht. Oba see weeten daut nich aula gaunz nau, oba daut es, waut see von Gloowen haben. Wan jie kjikjen en wua dise Kjoakj wia, de Tessalonicha, dee wia en daut Griechenlaunt, un doa hauden dee een sea grooten Gloowen aun Gott, oba dee hauden een Gloowen aun 12 veschiedne Jetta. Un dee hauden aula äare veschiedne Dinja, wua see äwa seenen deeden. Un see jleewen, wan du aufstoawen deist, dan deist du no de Unjawelt. Dee jleewen nich, daut et een Himmel jeft ooda eene Hal, oba et jeft eene Unjawelt, waut wie nich seenen kjennen, wiels wie läwen dan. Un doa motten dee uk ver een Rechta komen. Oba daut interessaunte Dinkj doavon es, dee kjrieen nich Strof ooda beloont fa waut see jedonen haben. Daut es bloos, dee sent kraftloos, mootloos, kjeene Uasoak toom läwen un see motten doa bloos toobrinjen. Wan wie daut dan schaufen, daut es nich waut, wua see kjennen veropp no kjikjen, daut es bloos kraftloos, mootloos. Wan jie kjikjen no Hinduism, doa äa Gott heet Brahman. Un de Hindus, dee jleewen, wan du een schlajchtet Läwen hast jeläft, dan woascht du trigjkomen aus waut schlajchtret aus waut du nu wieescht. Wan du een sea goodet Läwen hast jeläft, woascht du trigjkomen aus waut bätret aus waut du wieescht. Un je foakna du stoawen deist un fresch trigjkomen, je bäta du woaren deist, opp eemol best goot jenuach, daut du kaust een Poat woaren von dis Gott. Daut es sea interessaunt, un daut kjeena weet, woo väl mol see hia jewast un trigjjekomen, dee weeten nuscht von soont, oba see jleewen, du motst sea, sea huach die lieren, du motst soo väl weeten aus mäajlich, soo kluak sennen aus daut offen jeit, je noda woascht du komen en daut näakjste Läwen, nu wua Gott es. Un doa sent soo väl, sent sea, sea väl mea noch, waut aulawäajen en de Welt romgonen, oba doa sent sea veschiedne Dinja, waut doa väl mea Onkloarheit brinjen deit aus Kloarheit. Soo, wan hia soo sajen, daut en de 13. Varsch, 1. Tessalonicha 4, de 13. Varsch, sajcht de Breeda, ooda Gloowensjeschwista, Breeda, Sestren, wie wellen junt nich em Onkloaren loten äwa dee, dee aul jestorwen sent, daut jie nich truren brucken, soo aus dee, dee kjeene Hopninj haben. Un dit freit mie, wan dee sajcht, en dise Varsch sajcht hee, ekj un du kjennen weeten, waut doa nu häakomen woat, daut wie nich brucken truren un sajen, waut jeft et, kom ekj trigj aus sest waut, woo foaken mott ekj dit Läwen derchreisen, bat ekj ieescht woa, daut mie waut jejlekjt haft, daut ekj sie goot jenuach jewast. Hee sajcht, Breeda, nich onkloa sennen en dise Sach. Wie weeten de Jeschicht en Lukas 12, Varsch 16, Lukas 16, Varsch 22. De rikja Maun un Lazarus, wua see stoawen aule beid. Un de oama Maun, nich bloos wiels hee oam es, oba hee wia een gloowendja Maun. Aus hee stoawen deed, sajcht et en 22. Varsch, dan deeden de Enjel, aus hee stoawen deed, am no Abraham siene Schoot brinjen, em Himmel nenn. Hee kjeem no Hus, doa wua wie aula han wellen. Paulus sajcht, nich em Onkloaren bliewen. See, daut es okay, wan wie hia nu vondoag zemorjes von sajen, wie weeten goanich. Wie weeten nich, nä, waut passieet. Daut es okay, wan wie soone Froagen doa haben, wan wie ons nich kloa sent. Oba wan wie doabie bliewen un sajen, wie kjennen et nich weeten, wie motten em Onkloaren bliewen, daut es oajch. Dan doo wie oajch, wan wie sajen, oh, wie kjennen nich weeten, wie bliewen doabie. De Schreft, dee sajcht ons daut, hee sajcht, hee well ons nich em Onkloaren loten äwa dit. Onkloa sennen äwa daut es okay, oba nich proowen uttofinjen, waut de Schreft sajcht doavon. Daut es nich. Wan hee sajcht, hee well ons nich em Onkloaren loten, wan hee sajcht, hee well ons nich em Onkloaren loten, meent daut, hee haft eene Auntwuat doafäa. Un de Auntwuat, dee finj wie en Gott sien Wuat. De Auntwuat. De 14. Varsch sajcht hee, wiels wan jie jleewen, daut Jesus jestorwen un vom Doot oppjestonen es, woat Gott derch dän Harn Jesus un met am toop uk dee no sikj nämen, dee aul enjeschlopen sent. Hee nant daut enjeschlopen, wan hia wäa jestorwen es, wan du kjanst, Gott sajcht, dit es soo aus wan dee enjeschlopen sent, wäajen see läwen wieda em Himmel dan. Wan dee em Gloowen jestorwen sent. Hee sajcht, wan wie jleewen, daut Jesus vom Doot oppjestonen es, dan woat Gott ons met am toop uk doa han, wua hee es. Un dit es de Troost, waut wie han, wua wie nich sellen onkloa sennen, wan wie komen dan no Hus. Dise Welt es noch mau eene Städ, wua wie kjennen veleicht sajen, wie han hia practice, wie doonen ons hia soo veleicht lieren, woo wie kjennen deenen, woo wie kjennen Gott lowen. Wan wie no Hus komen, daut wie daut doa kjennen goot doonen. Wäajen wan wie hia aufstoawen doonen, dan kjennen wie no Hus. Aule, waut em Gloowen jestorwen sent, waut enjeschlopen sent, wie sellen nich en Onkloaren sennen, wua dee sent. Soo aus de Enjel dise Lazarus hauden metjenomen, de Enjel selfst brochten am nom Himmel nenn, no Abraham, daut hee doa kunn besorcht sennen un soo. Aulsoo, wie sellen nich en Onkloaren sennen. Dit es, waut passieet, wan wie stoawen, daut es em Gloowen, dan komen wie no Hus. Dan bliew wie nich läwen. Wie woaren doa nu veleicht noch een kjlien bät mea von räden, wan wie Tiet sent. Oba en dit, waut Jesus uk säd, daut en Johanes 14, Varsch 1 derch 3, dit sent veleicht Varsch, waut eena foaken brucken deit, daut Bejrafnis. Oba dit es, waut Jesus säd, daut uk, daut wie sellen weeten, waut doa passieren deit. Hee sajcht: "Lot jun Hoat nich beonrujen, nich angst sennen äwa dise Sach." Ons es daut aula aunjejäft, Läwen es, waut wie wellen. Läwen jeit scheen. Veleicht jeit et nich emma scheen, oba wie weeten nich aundasch aus läwen. Un wie sajen: "Dit es, waut ekj well. Ekj well soo lang läwen aus mäajlich." Doawäajen doo wie äten un drinkjen un Medizina nämen, Vitamins, waut emma doa fälen deit, soo daut wie woaren jesunt sennen aus mäajlich, daut wie kjennen soo lang läwen aus mäajlich. Wiels dit es aules, waut wie kjennen. Hee sajcht hia: "Lot jun Hoat nich beonrujen. Jleeft aun Gott un jleeft uk aun mie." Sajcht hee: "En mien Voda sien Hus, dit es em Himmel, sent väl Woninjen. Wan daut nich soo wia, wudd ekj junt daut jesajcht han. Ekj go aulsoo han, junt eene Städ reed to moaken." Dit es em Himmel, jeit Jesus selfst han, eene Städ reed to moaken. Sajcht hee: "Un wan ekj han go, de Städ reed to moaken, fa junt eene Städ reed to moaken, woa ekj trigjkomen un junt doa han nämen, daut jie doa sent, wua ekj sie." Jesus es selfst, aus hee aum Kjriez jestorwen wia un hee oppjestonen wia un dan trigj em Himmel, hee fua verop, eene Städ reed to moaken fa mie un die. Hee sajcht, wie sellen nich en Onkloaren sennen äwa dise Sach. Wie doonen nich stoawen un en Doot bliewen. Wan ons Kjarpa hia aufstoawen deit, dan kjennen wie no Hus. Dan fangen wie aun met läwen. En 1. Tessalonicha 4, Varsch 15 sajcht Paulus hia: "Dit saj wie junt met Jesus siene ieejne Wieed, daut wie, dee doa läwen un bliewen, bat de Herr wada kjemt, woaren dee nich verop komen, dee aul enjeschlopen sent." Hee sajcht, met Jesus siene ieejne Wieed, waut ekj junt dit hia nu mol saj to sajen, wan dee, waut aul jestorwen sent, dee bliewen nich enne Ieed lijen. Wie woaren nich, wan Jesus kjemt, daut es de Titel, sajcht, von de Message, de Posaun woat jeblost woaren, ooda de Trompet woat jeblost woaren. Un wan daut jeblost woat, dan woat de Kjoakj enne Hecht jenomen woaren. Soo aus de Schreft ons daut sajcht. Un wan daut passieren deit, dee, waut woaren läwent enne Hecht jenomen woaren, komen nich dee verop, waut aul jestorwen sent. Dee, waut jestorwen sent, dee sent enne Hecht jenomen un sent doa. Oba wie woaren met an toop doa dan sennen. Bloos wan wie woaren, waut noch läwen woaren, läwent enne Hecht jenomen woaren, wie gonen de aundre nich verop. Dee, waut jestorwen sent, komen verop. Paulus, dee sajcht hia soo, met Jesus siene ieejne Wieed saj wie junt dit. Jesus wia een Poat von de Dreeeenichkjeit Gottes. Hee säd ons, dit woat passieren, waut sajcht hee met dän siene ieejne Wieed. Un Paulus, wie kjennen veleicht sajen, Paulus wia oba nich, wia never met Jesus toop jewast, oba woo weet hee daut? Daut et met Jesus siene ieejne Wieed sent. En Galata 1, Varsch 11 un 12 sajcht hee: "Dit sellen jie weeten, Breeda, daut daut Evangelium, daut ekj junt prädj, nich von Menschen kjeem. Daut hab ekj nich von Menschen jekjräajen, daut haft uk kjeena mie jelieet. Jesus Christus haft mie daut selfst jeopenboat." Paulus sajcht hia, dit, waut ekj junt väabrinjen doo, kjemt direkt von Jesus, haft kjeen Mensch mie jesajcht, waut ekj sajen saul. Kjemt direkt von Jesus, dit sent Jesus siene ieejne Wieed, waut hee hia sajen deit. Wan Jesus haft am daut selfst openboat. Een Dach woat de Trompet blosen. Wie haben, ekj jleew, een Dinkj, wua wie foaken sent onkloa jewast met, daut es, wie jleewen, wan de Trompet jeblost woat, daut meent, dan es de Welt toom Enj. Oba waut hee hia sajen deit, hee sajcht, wan dee Trompetsch woat jeblost woaren, dan es noch mol daut de Kjoakj no Hecht jenomen woat, de Welt kjemt dan noch nich toom Enj. Doa sent noch een Deel Dinja, waut no däm sellen komen. Oba de Welt es dan noch nich toom Enj. Dit es dan noch mol, wan Jesus siene Kjoakj no Hus nämen deit. Daut wie kjennen seenen, wua hee es, aus hee ons en Johanes 14 sajen deed, hee woat trigjkomen ons holen. Doa sent, wan wie en Deel Dinja kjikjen, dan waut de Schreft ons haft fa Profezeiungen jejäft, waut aules passieren saul, ea de Weltenj werkjlich komen deit. Wie kjennen ons väl Dinja nu seenen, waut aules saul passieren, woo schrakjlich daut noch kaun woaren un aules. Oba daut Jesus woat de Trompet loten blosen, daut wie woaren no Hecht jenomen woaren, doa es nuscht mea, waut doa fält, daut doa erfelt woat. Doa sent kjeene Profezeiungen, waut wie nu noch moaken, daut wie kjennen sajen, kjikj mol, dit mott ieescht passieren, dan woat hee komen. Doa es nuscht, waut doa passieren brukt, daut kaun vondoag passieren. Wie weeten daut nich. Oba en 1. Tessalonicha 4, Varsch 16 sajcht Paulus, es daut, de Herr woat selfst vom Himmel raufkomen un lud sajen, waut passieren saul. De hechste Enjel woat roopen un Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Dan woaren dee, dee em Gloowen aun Christus seelich jestorwen sent, toieescht oppstonen. Soo, dee waut aul ver ons jestorwen sent, dee doonen ieescht oppstonen. Wie sent nich dee, dee Läwendje komen nich verop. Dee waut ieescht, waut jestorwen sent, un dit es, hia met prooft hee to sajen, nich daut dee woaren em Grauf lijen, bie de Posaun woat jeblost woaren, oba dee waut jestorwen sent, dee komen ons verop. Dee sent ea, bat doa es wie, wiels dee sent ea jestorwen. En 1. Korinta 15, Varsch 50 derch 52 sajcht hee uk: Oba Breeda, dit saj ekj junt, Fleesch un Bloot kjennen Gott sien Rikj nich oawen. Un waut veweisen kaun, kaun nich daut onverweislich, waut onverweislich es, oawen. Daut meent, ons Kjarpa, dee kaun vekomen, ons Kjarpa kaun stoawen un doot gonen un soo wieda. Un daut kaun nich daut Himmelrikj aunnämen. Wie motten ieescht ons auntrakjen, waut doa nich kaun vekomen, wan wie ons nieen Kjarpa haben, wie toom em Himmel nämen. Wan dit Fleesch un Bloot kaun daut nich, wua ekj vedroagen kaun. Sajcht hee: Horcht mol häa, ekj saj junt een Jeheemnis. Wie woaren nich aula stoawen, wie woaren oba aula veendat woaren. Daut woat pletslich komen, en een Uagenblekj. Wan de latste Trompet woat jeblost woaren, de Trompet woat jeblost woaren un de Doodes woaren oppstonen, onverweislich, un wie woaren veendat woaren. Hee sajcht nich, en een Uagenblekj kjemt de Welt toom Enj, en een Uagenblekj woat Jesus de Trompet loten blosen un wie woaren wajchjenomen woaren. Dit kaun passieren irjentwanea, doa es nuscht mea, waut doa darf passieren, daut dit kaun woaren. Un wie jleewen, ea de Welt woat schrakjlich woaren, nich daut dit nich opp jewesse Lenda veleicht aul es, doa sent aul Dinja, waut aul aungonen, waut doa veleicht schrakjlich sent, oba ea daut woat äwa de gaunze Welt utjieren, soo to sajen, woat ieescht siene Kjoakj wajchjenomen woaren. Doa sent väle veschiedne Wäaj, wua see daut veleicht, wua wie veleicht jehieet von haben, waut see sajen, wie woaren wajchjenomen woaren. Ea daut woat schlemm woaren, aundre sajen, wan ieescht woat eene Tiet lang sennen schlemm jewast, dan woa wie wajchjenomen woaren, aundre sajen, wan ieescht woat äwa sennen, woa wie wajchjenomen woaren. Un wie finjen daut mieeschte Schreft, waut de supporting deit, daut wie woaren wajchjenomen woaren ver de Triebsaltiet, ea daut woat aunfangen. En Openboarunk 4, Varsch 1 un 2 sajcht hee, aus dit äwa wia, hee haft de jratste aule Kjoakjen, de säwen Kjoakjen, äare Breew jejäft, un sajcht hee, aus dit äwa wia, de Kjoakjentiet. Soo vestonen wie daut, sajcht hee, kjikj, ekj un sach doa ver mie em Himmel eene Däa opstonen. Un de Stemm, dee ekj aul ea haud, soo aus een Trompet to mie räden hieed, säd: Komm nopp hiahäa. Un ekj woa die wiesen, waut nu doa passieren mott. Aus een Trompet hieed hee dise Stemm. Un daut es fa mie, es daut wichtich, wan hee sajcht, wan de Trompet es waut jeblost worden, de hechste Enjel waut han. Un hee sajcht, aus een Trompet, de Stemm, waut sikj soo aus daut hieren deed, säd, hee sach eene Däa opstonen un säd: Komm nopp. De Kjoakjentiet wia nu äwa un säd hee: Komm nopp. Aus een Trompet siene Stemm hieed ekj daut. Sajcht hee, soo wia ekj uk fuaz em Jeist. Hee wia nich kjarpalich doa, hee wia fuaz em Jeist, wia hee doa. Un doa ver am wia een Troon em Himmel, un opp dän eena saten deed, wia hee ver dän Troon Gott. Dit passieed en een Uagenblekj, de Himmel, dee wort op. Hee hieed eene Stemm, waut sikj soo hieren deed aus een Trompet, un wort hee, daut wort säd: Komm, un dan kjeem hee fuaz em Jeist, wia hee doa. Dit es, waut ekj jleew, daut wie woaren dit nich selfst beläwen kjennen, daut woat aum Enj Welt woat passieren, oba daut dit passieren kaun, dit perseenlich, dit es soont, waut wie nich woaren, ooda waut doa nich mea doaf passieren aus Profezeiunk. Soo, nich mea brukt erfelt woaren, daut dit passieren kaun. Wie woaren ons sellen reed moaken, doawäajen aun de Titel von de Message sajcht, de Trompeet woat jeblost woaren, best du reed? Wan daut kaun passieren irjentwanea, wan wie ons schwoa moaken wellen met de Dinja, waut wie hia opp dise Ieed noch wellen proowen foadich to moaken ooda to doonen, un nich ons schwoa moaken met de Dinja, waut Gott ons hia soo haft vehanjesat, opp eemol haustich woat de Trompeet jeblost woaren. Wie weeten nich wanea, wie weeten nich, woo daut saul passieren, daut sajcht nich waut, woo ooda woo. Oba Paulus säd en siene Tiet aul, wan wie, dee wie noch läwen, wie woaren nich de Varde komen. Paulus tald sikj doa selfst noch met. Hee säd, kaun en siene Tiet aul passieren. Soo, wie weeten nich, sie wie hia nu noch een Dach, noch 10 Wäakj, ooda 10 Joa, ooda 100 Joa, wie weeten nuscht von. Oba aules, waut wie weeten, es, daut nuscht, waut doa erfelt woaren, daut et passieren kaun. Ooda daut et woat. Trigj en 1. Tessalonicha, de 4. Kapitel, 17. Varsch sajcht: Dan woa wie, dee doa läwen un jebläwen sent, toojlikj met am en de Wolkjen metjenomen woaren un onsen Harn bejäajnen. Un dan woa wie emma bie am sennen. Sajcht hee, met dise Wieed treest junt unjarenaunda. Dit es een groota Troost fa soone, waut doa jleewen doonen, wäajen daut es nich, daut wie aula woaren stoawen. Daut sajcht, daut wie noch läwen doonen, waut hia noch jebläwen sent, bat de Trompeet woat jeblost woaren, wie woaren toop noppjenomen woaren un emma bie am sennen. Vondoag sent doa väl, waut doa Angst haben fa daut Moltieekjen, fa daut 666. Dee sajen: Oh, wan daut nich en mien Läwenstiet brukt passieren, wan daut nich doaf en miene Tiet komen, wan daut nich, wan ekj nich opp eemol woa jetrickt sennen un dan irjentwäa mie waut han kunt beräden, daut ekj daut woa aunnämen. Oba ekj kaun junt sajen, waut de Schreft ons sajen deit doavon. Aus ekj daut aula vestonen kaun, krakjt ooda nich, daut es een Doont, waut de Schreft sajen deit doavon, es, wan de Kjoakj woat en Hecht jenomen woaren, no däm kjemt daut Moltieekjen. Wan jie opp eemol woaren en soone Tiet läwen, daut, wan jie nich sent em Gloowen jewast, un opp eemol es doa een grootet Schwoa Menschen, waut toojlikj aula wajch sent, dan woa wie weeten, waut doa passieet es, wan wie weeten, waut de Schreft doavon sajen deit. Oba no däm woat daut Moltieekjen komen, nich ver däm. Väle jleewen, nu wan et een Vaccine Passport es, daut dit es, oh, dit es soo dicht bie von de Moltieekjen, dee woaren sikj daut nich to nämen, wäajen veleicht es et opp eemol doot. Ekj kaun daut doa sajen, dit haft nich met daut to doonen. Dit Vaccine, ekj well nich sajen, daut es goot ooda schlajcht, nuscht von soont, oba dit es noch nich daut Moltieekjen, wäajen de Schreft, dee sajcht ons krakjt, waut doa passieren woat, wan daut Moltieekjen komen woat. Dee sajcht ons, dee ons krakjt utlajen en Openboarunk 13, jleew ekj, daut sajcht dee, du woascht nich vekjeepen kjennen, du woascht enjestoppt woaren ooda dootjemoakt woaren, wan du et nich aunnämen deist. Un vondoag sajen see, du kaust rein aules doonen, waut die jankat, buta jewesse Dinja, soo aus en Restaurant bie sitten to äten ooda soo, oba en grocery store foaren, en Dokta foaren, aule Dinja, waut ons fälen, dan kjenn wie noch rein aula doonen, wan du daut aunnemst ooda nich. Du hast kjeen Unjascheet tweschen daut. Dit es noch nich daut. Dit kjemt no däm, waut wie en Hecht jenomen woaren. Un dit es een Dinkj, waut ons woat sellen väl Troost brinjen, wan eena foaken jehieet, ooda wan daut opp eemol daut es, ooda wan ons opp eemol aunjeschmäat woat sennen, ooda waut daut sennen. Daut kaun noch nich daut sennen, wan daut deit noch nich daut, waut de Schreft sajcht, waut daut woat doonen. Wan wie en Onkloaren sent, waut de Schreft sajcht, waut daut woat doonen, dan läst en Openboarunk, wan daut Moltieekjen kjemt, waut daut woat met sikj brinjen. Jie woaren Gott motten aufsajen un dän Antichrist aunbäden, dän aunnämen. Jie motten Gott aufsajen doatoo. Daut es dan soo väl, jie doonen von Gott lostrannen, om dän Antichrist hinjaraun gonen. Daut passieet noch nich vondoag. Dit, waut dee nu doonen, eena kaun jewesse Dinja veleicht doonen, waut nich jieda eena kaun, wan see daut Passport haben. Oba aul dee niee Dinja kjrie wie noch rein aula. Soo, daut es noch nich daut. Dan saul et Troost brinjen, wan wie nich kloa sent en de Sach, de Schreft, dee sajcht ons daut. Wie brucken nich en Onkloaren bliewen. Wan jie en Onkloaren sent, dan de Schreft, dee jeft ons daut Rezept, waut doa passieren woat un waut doa nich deit. Soo, wan wie dit, wan et ieescht woat bie doa sennen, daut de Welt daut Moltieekjen woat kjrieen, dit woat rom de gaunze Welt toojlikj sennen, aulawäajen. Un doa woat dan secha moaken, daut aule, waut et nich aunnämen doonen, daut dee woaren enjestoppt woaren, ooda dootjemoakt woaren, ooda aum weinigsten, dee woaren nuscht kjennen kjeepen, vekjeepen, ooda nuscht mea kjennen wieda doonen. Oba dit es, waut mie Freid brinjt, dit un dit, es, dee sajcht, de Kjoakj woat ieescht noppjenomen woaren, ea daut passieren kaun. Ieescht mott dän, dee waut dän Jäajna deit trigjhoolen, mott ieescht noppjenomen woaren, soo daut dee nich dän trigjhoolen deit. Daut jleew wie, es Gott sien Jeist derch aule Christen, waut doa läwen doonen. See, wan dit woat passieren, waut wie woaren noppjenomen woaren, Jesus selfst, dee sajcht en Matäus 24, Varsch 40 derch 44, sajcht hee: Dan woaren twee Mana opp de Stap sennen. Eena woat aunjenomen woaren un de aundra blift trigj. Daut hia twee Frues woaren met Hauntmäl molen. Eena woat aunjenomen woaren un eena blift trigj. Wäakjt, wiels jie weeten nich, woon Dach jun Herr komen woat. Dit oba sellen jie weeten, wan de Huswieet jewist haud, to waut fa eene Stund en de Nacht de Stäla komen wudd, dan wudd hee jewäakt haben un nich jeloten sien Hus nenbräakjen. Doawäajen mott jie uk reed sennen, wiels de Menschensän kjemt to eene Stund, wan jie nich doamet räakjnen. Waut mie freien deit von dise Varschen es, hee sajcht, doa woaren twee Mana opp de Stap sennen schaufen. Soo, wan de Moltiet ieescht jekomen es, doa woat nich kjennen, daut woat nich soo sennen läwen soo aus jeweenlich. Wie woaren nich schaufen un schlopen un Äten moaken un soo wieda. Sonda waut de Moltiet nich aunnämen doonen, dee woaren fuaz en groote Noot sennen. Hia sajcht hee, twee Mana woaren schaufen opp de Stap, veleicht doonen see Boajch moaken, waut emma. Twee Frues woaren Mäl moaken. Un opp eene aundre Städ sajcht hee noch, doa woaren twee schlopen en een Bad. Daut jeft ons een Bilt von de Welt runtom, waut een bät soo aus business as usual, ooda waut soo wieda gonen aus jeweenlich. Un dan plötzlich nemt eena, es eena wajch un aundra blift doa. Daut es mea waut hee räden deit, wan de Trompeet jeblost woat, wan siene woaren wajch jenomen woaren, wan de Maun un Fru sent, Maun haft sikj bekjieet un Fru nich, ooda Fru haft Maun nich, woo emma, dee waut sikj bekjieet haft, dee woat wajch jenomen woaren en een Uagenblekj. De aundra woat trigj bliewen. Daut es von waut Jesus hia räden deit. Wan dit ieescht passieet es, no däm kjemt daut Moltieten. Daut woat nich, ver däm kjemt daut nich, wäajen de Schreft, dee sajcht ons daut. Daut woat no däm, woat daut komen. Wie kjennen en 2. Tessalonicha kjenn wie läsen, en daut 2. Kapitel sajcht hee, ons Herr Jesus Christus woat wada komen. Un dan woa wie met am toopjebrocht woaren. Doawäajen laj ekj junt dit nu aum Hoat, leewe Breeda. Ooda leewe Breeda, Sestren, leewe Jeschwista, woo emma, aul de Gleewje. Lot junt nich soo leicht derchenaunda brinjen ooda Angst moaken, daut Jesus sien Dach aul saul jekomen sennen, un dan auf de Norecht derch eene profeetische Räd kjemt, ooda derch een Wuat ooda eenen Breef, dän wie sullen jeschräwen haben, lot junt von kjeen opp irjent een Wajch aunschmäaren. Ieescht mott daut komen, daut väle von Gott auffaulen un daut de jesazloosa, beesa Mensch, dee fa de Hal bestemt es, vondoag kjemt. Hee es Gott sien Fient, dee sikj jäajen aules sat, waut Gottesdeenst heet un heilich jehoolen woat. Dee jeit soo wiet, daut hee sikj en Gott sien Tempel sat un sajcht, hee es Gott. Kjenn jie junt nich besennen, daut ekj junt dit säd, aus ekj bie junt wia? Un jie weeten, waut am noch trigjhelt, daut hee sikj mau ieescht openboaren kaun, wan siene Tiet doatoo jekomen es. De Jesazloosa es em Jeheemen aul aun de Woakj, oba ieescht mott dee noch wajchjenomen woaren, dee daut opphelt. Dan woat de Beesa, de Jesazloosa, vondoag komen. De Herr Jesus woat dän derch dän Jeist ut siene Mul ombrinjen un derch siene Harlichkjeit met am een Enj moaken, wan hee komen woat. Soo, hee sajcht hia en dise, daut 2. Kapitel von 2. Tessalonicha, hee sajcht, dit woat aula passieren. Jesus woat wadakomen. Hee woat ons trigjholen. De Antichrist, de Jesazloosa, de Beesa, dee waut jäajen Gott es, dee kaun nich vondoag komen, bat daut ieescht es wajchjenomen, waut am trigjhoolen deit. Un daut wie daut vestonen, dee waut am trigjhoolen deit, es Gott sien Jeist. Gott sien Jeist es noch opp de Ieed, rom de gaunze Welt, derch aul soone, waut de gleewje Menschen sent. Un daut helt daut noch trigj. Veleicht, wan wie kjikjen dan no dit, waut see nu fa daut Vaccine Passport, daut likjent een bät daut, waut de Moltieden woat sennen, wan, waut fa Dinja kaust du doonen, wan du daut hast, un waut fa Dinja nich. Oba dit es noch mau, veleicht noch mau bloos een bät een Väabilt, woo daut kunn loten. Wie weeten daut nich, woo daut woat loten, oba dit es een kjlien bät een Väabilt doavon veleicht. Oba wie weeten soo väl, daut kaun nich mea passieren, wan de Kjoakj hia noch es, de Kjoakj es oppjenomen woat, daut waut am trigjhoolen deit, daut woat dan passieren. Un waut doa noch een groota Troost es, daut sajcht, wan Gott daut ieescht woat toloten. Daut es dan endoont waut doa passieren deit, daut es endoont woo schlemm daut loten deit aun de Welt. Gott es en Kontroll, jieda Staup von dän Wajch. Doa kaun nuscht nich passieren. De beese Fient, dee kaun nich een Dinkj doonen, buta Gott sajcht: "Jo, nu kaust du." Ons es de Jeschicht von Hiob veleicht bekaunt. Opp Enjelsch es et Job. De Fient, dee jinkj aulawäajen rom un proowd to seenen, waut hee kunn utrechnen, sajcht Gott: "Hast mien Kjnajcht Hiob aul bejäajent?" "Oh jo," sajcht de Fient, "oba dee es soo jesäajent von die, dee, you know, dee woat die tru bliewen, wäajen daut du dän soo bewoaren deist." Un dan sajcht Gott: "Okay, dan woa ekj die loten een bät Rach äwen en sien Läwen, oba am un siene Famielje kunnen noch nuscht nich doonen." Dan fangen de Dinja aun to passieren en sien Läwen. Oba jiedet Mol sajcht Gott: "Du kaust nich dit," un dan kunn hee daut nich. Hee sajcht: "Du kaust am nich aunschieren," un dan kunn hee uk nich. Gott wia en Kontroll, jieda Staup von dän Wajch. Un daut wia nich toom Hiob sennen to strofen, toom sajen, hee haud waut oajch jedonen ooda soo. Daut wia toom Gott bewiesen, woo stoakj hee wia, woo hee en Kontroll hee wia. Hee säd: "Okay, du kaust am aunschieren, oba du kaust am nich doot moaken." Un dan funk hee aun krank to woaren un kjrieech aule Sorten Schwieren un Schlemsten un soo wieda. Un jieda Dinkj, aus soo daut passieren deed, daut wia noch mau daut Gott daut toloten deed. Daut wia noch nich eemol daut de Fient haud Äwahaunt jenomen, nich eemol daut de Fient en Kontroll wia, nich eemol daut hee säd: "Ha, nu hab ekj jewonnen bie disen." Gott säd: "Du kaust dit doonen, oba noch nich soo wiet." Un dan de Jrenz saten, bie woo wiet hee kunn komen. Un krakjt soo es et vondoag. De beese Fient es bejrenzt, wäajen Gott sajcht, et es noch nich Tiet. De Jrenz es, daut de Gleubje hia noch sent. Wan hee siene Gleubje woat no Hecht jenomen haben, wan hee perseenlich woat jeblost sennen, daut dee waut noch läwen un hia sent, woaren no Hecht jenomen woaren, de Gleubje, dan woat de Jrenz soo to sajen ut dän Stich jenomen, daut hee kaun Rach äwen soo sitten es. Oba mau rajcht dan, dan sajcht hee: "Du kaust dit doonen, oba noch nich dit." Hee kaun bloos dän Staup nämen, soo wiet aus waut Gott am daut toloten deed. Hee kaun nich mea doonen, aus waut Gott am fa toloten deed. Hee sajcht, wie sellen nich, hee well ons nich en Onkloaren loten äwa dise Sach. Wie sellen ut Gott sien Wuat weeten, waut doa passieren. Wie kjennen nich weeten, waut fa Dach un Stund, waut fa Tiet. Daut es ons nich jejäft, nich en Gott sien Wuat daut to weeten. Väle haben jeprooft uttoräakjnen, okay, wan dit soo meent, dan meent daut veleicht jo, un dan haben see eene lange Räakjnunk, dee moaken, wua see sajen, soo, okay, dit es de Dach. Un daut weet kjeena, wie weeten daut aul, de Schreft sajcht, daut kjenn wie ons nich uträakjnen, krakjt waut daut woat sennen. Oba waut wie weeten dan es, dee sajcht, hia sent Profezeiungen, waut doa sellen passieren, bat daut Näakjste ieescht komen saul. Un bat dit passieren saul, doa es noch nuscht mea, waut doa darf erfelt woaren, bat Gott ons woat no Hus nämen. Oba wäajen Stoawen, sajcht hee, sell wie nich mea onkloa bliewen. Ekj well de Varsch noch eemol läsen en 1. Tessalonicha, de 13. Varsch, doa woa wie aunfangen. Sajcht: "Breeda, wie wellen junt nich en Onkloaren loten, äwa dee, dee aul jestorwen sent, daut jie nich truren brucken, soo aus dee, dee kjeene Hopninj haben. Wiels wan jie jleewen, daut Jesus jestorwen un von doot oppjestonen es, woat Gott derch dän Harn Jesus un met am toop uk dee no sikj nämen, dee aul enjeschlopen sent. Dit saj wie met Jesus siene ieejne Wieed, daut wie, dee doa läwen un bliewen, bat de Herr wada kjemt, woaren dee nich verop komen, dee aul enjeschlopen sent. De Herr woat selfst vom Himmel raufkomen un lud sajen, waut passieren saul. De hechste Enjel woat roopen, un met Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Dan woaren dee, dee em Gloowen aun Christus seelich jestorwen sent, toieescht oppstonen. Dan woa wie, dee wie läwen un jebläwen sent, toojlikj met am toop enne Wolkj metjenomen woaren un onsen Herrn bejäajnen, un dan woa wie emma bie am sennen. Met dise Wieed treest junt unjarenaunda." Sent dit nich troostvolle Wieed? Hee sajcht, wie sellen nich en Onkloaren sennen. Foaken hab wie veleicht jehieet sajen, oh, wie kjennen dit nich weeten, wie sellen nich too väl weeten, wie sellen nich too väl lieren. Oba hee sajcht, jie sellen nich en Onkloaren sennen, jie sellen daut weeten. Wie kjennen dän Dach un de Stund nich weeten, oba wie kjennen weeten, waut doa passieren woat. Un hee haft ons daut jesajcht. Hee sajcht, ieescht säd hee en Matäus 24, säd hee, de Huswieet, dee wudd nich sikj loten bestälen, wan hee wist, wanea de Stäla komen wudd, wudd hee doano äwa oppsennen un woaken doafäa. Wudd hee sien Hus nich kjennen komen bestälen. Soo, doawäajen es de Froag, best du reed? De Posaun woat jeblost woaren, best du reed? Wie haben, hia es eene Froag bie, aus wie ons han reed jemoakt fa dise Posaun, wan doa waut jeblost woat, daut wie woaren kjennen oppjenomen woaren met de Gleubje, soo daut wie emma woaren kjennen bie am sennen em Himmel. De Schreft es sea eefach äwa dit, waut daut brucken deit fa mie un fa die, daut wie kjennen reed sennen doafäa. Hee sajcht, wan wie von Hoaten jleewen, met daut Mul bekjanen, daut Jesus Herr es, dan sie wie seelich. Un hee sajcht, dan woa wie nich to Schaund woaren, wie woaren nich soont bejäajnen, waut ons woat to Schaund brinjen. Wie woaren dan metjenomen woaren, daut wie doa kjennen sennen bie am. Un wie kjennen nich ieescht ons reed moaken doafäa un dan Jesus aunnämen. Daut sajcht en 1. Johanes 1 Varsch 9, daut sajcht, wan du diene Sind bekjanen deist, dan woat hee diene Sinden vejäwen un hee woat die reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Daut es aules een Woakj von Gott. Daut es, Gott, dee es gaunz en Kontroll von wanea de Fient kaun waut doonen. Dee es gaunz bejrenzt met waut Gott sajen deit. Un hee haft ons uk een kloaret Auntwuat jejäft, woo ekj un du kjennen aun am komen. Daut es nuscht to doonen met waut ekj un du perseenlich kjennen doonen. Daut es onse Sinden bekjanen to am, daut aunnämen, aunjäwen, aus daut wie weeten, daut wie Sinda sent, dan woat hee dee sennen, wäa ons rein moaken deit. Hee woat ons daut to goot hoolen un hee woat ons rein moaken. Wäajen een Dinkj, waut wie aul väl von jehieet haben nu, wäajen daut Vaccine Passport, waut see haben Angst doavon un waut see nich, waut see wundren, aus daut kunn daut Moltieekjen sennen ooda nich. Un wie sent ons doa noch secha doaraun, no de Schreft no es daut nich daut. Oba een Dinkj, waut eena sajcht hia, daut es, fa soone, waut daut nich wellen, dee sajen, daut saul ons Choice sennen, un doa stoa ekj gaunz met aun. Daut saul jiedrem eene Persoon siene ieejne Choice sennen, aus du west ooda nich. Un dee, waut daut nämen, dee sent dan jäajen dee, waut daut nich jenomen haben, un sajen, du motst, du saust, du kaust mie irjentwaut Schlajchtet aundoonen, wan du nich deist. Un dan aundre sajen, oh, daut saul mien Choice sennen, ekj well daut doonen, wan mie daut ieescht jankat, ooda wan ekj nich well, dan bruck ekj nich. Oba dan sent doa, waut daut haben jenomen, waut see kjennen, dan sajen see, ah, daut hast du jedonen? Oh, un dan de meist kjricht daut, dan de auftalen aus een Sinda, wan see haben een Vaccine jenomen. Weetst du, dise Notel haft nuscht met Sind to doonen. Haft nuscht met de Moltieekjen to doonen. Un wan du soona best, waut daut nich well aunnämen, goot fa die, daut es dien Rajcht. Oba lot de aundre doch, wan dee doonen. Un wan du hast jenomen, lot de aundre doch, wan dee nich wellen. Daut es jenuach aul, waut de Kjoakj prooft en Oppruar to brinjen, daut wie ons nich sellen eenich sennen, daut wie kjennen toop schaufen un Gott sien Evangelium wiedabrinjen. Nu kjemt noch soone, un wie kjennen sajen, soon Onschuljet kjemt doa nenn, daut wie ons doaderch noch sellen oneenich woaren un nich kjennen toop schaufen. Daut wie, meist kjennen sajen, daut es toom schämen, daut wie mau en onse ieejne Kjoakj soont bejäajnen doonen. Dit es nich eene Sach, waut de Sind es, ooda waut de Moltieekjen es. Wan wäa deit, goot fa die, wan wäa nich deit, goot fa die, daut es opp jiedrem een. Oba wan wie jieda eena fa ons selfst bliewen, nich dän aundren moaken soo feelen, aus see haben waut orrajcht jedonen, wan see daut haben jenomen ooda wan see daut nich haben jenomen. Daut es jiedrem eena äare perseenelje Sach to doonen. Wan Gott die haft Ru jejäft äwa de Sach, daut to nämen, dan doo. Wan hee nich haft, dan doo nich. Oba daut es opp jiedrem een, wan wie ons aula om sikj soo väl ieren, daut wie dee doch loten, wan dee haben ooda wan dee nich haben. Daut wie nich doano wäajen ons proowen met to strieden un to jleewen, daut eena rajcht es ooda de aundra. Een Dach woat de Posaun jeblost woaren, wan wie ons reed moaken doafäa, daut wie aun de Oabeit sent, daut wie schaufen bat dän Dach, daut Jesus kjemt, daut wie ons nich loten met aul daut aundre Onneedjet ons loten distracting to, soo wiet daut wie nich aun de Oabeit sent von Jesus, ieescht trigjkjemt, wan de Posaun blosen deit. Wan wie daut to Sied lajen, wan wie doa sent mank jewast un wie ons Haunt mank soont loten mank menjen, wan wie Gott froagen, daut hee ons woat rein moaken von aul soont, daut wie kjennen een trua, opprajchta Deena sennen fa am. Daut wie kjennen leewa drock sennen aun de Oabeit, enne Städ drock sennen met eena aun aundren sikj to strieden, sennen wäa rajcht ooda orrajcht es, met soone Dinja, waut doa nuscht met Sind ooda met Gott, ooda veleicht met Gott to doonen, oba waut doa nuscht met de Sind to doonen haft, wan wie dee doch loten, dee, waut daut haben ooda waut dee nich haben. Wan wie toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen die danken, Herr, fa wäa du best, daut du Gott best. Daut du ons hast dien Wuat jejäft, daut wie kjennen seenen, waut doa komen saul. Wan wie uk nich dän Dach ooda de Stund weeten, oba wie kjennen weeten, waut doa komen saul. Wie kjennen uk weeten, woo daut passieren saul, wäajen du hast ons daut jejäft en dien Wuat, daut to weeten. Wurscht du ons, en jiedrem eenen von ons, waut hia soo enne Kjoakj sent, ooda waut lota nohorchen doonen, ooda Livestream, wurscht du ons soon Hoat jäwen fa die, daut wie wudden Menschen Leew wiesen, daut wie Menschen wudden no die wiesen derch onse Leew fa Menschen, enne Städ daut wie ons wudden loten mank aul soon Onneedjet brinjen, waut doa nuscht nich Goodet brinjen deit, waut bloos mea Striet brinjen deit, enne Städ Leew. Wurscht du jiedrem eenen von ons waut opp daut Hoat lajen, daut wie wudden emma dolla un dolla proowen die to likjnen. Daut wie emma dolla wudden proowen Menschen no die to wiesen, wiels wie weeten, de Dach, dee kjemt noda un noda, wan du ons woascht no Hus roopen. Soo, wie danken die doafäa, Herr, wie danken die fa dien Wuat, wie danken die fa aul dee, waut sent jekomen, dien Wuat tootohorchen. Un wie froagen, daut du wurscht en jiedrem eenen rikjlich säajnen derch dien Heiljen Jeist, daut see wudden kjennen emma noda un noda no die komen. Wie danken die derch Jesus sienen Nomen. Amen.